Ça, je pense. Oh. Ah, il y a quelqu'un en arrière. C'est quoi qu'il y a en arrière? Un skidoo, ça. Tasser les. Je sais pas quelque chose. Tasse les pieds, quelqu'un. Non, il va se passer à nous. Ah, il est comme fermé. N'importe qui, panique. Thomas, il capoterait, man. C'est huge. Tabarnak. Tabarnak. Qu'est-ce qu'on fait? Passez-vous à droite, passez-vous à droite. C'est on est sick. Tu l'as-tu? Capoté. Tu l'as tué? Claire. Tu l'as eu, man? Vidéo HD. Là. What? Oh, wow. Vous vous rendez compte que je suis en ski? Yo, je capote. Je peux pas partir. Je capote, man.